Hello vibes song, bahai tongmai? Onek din ni pore tini tei kaisa norokni bagwi video kwtal twi phaikha. Mo hwnkhe 12 final tei matric rokni bagwi exam routine riwi rikha. Norokni 12 final tei matric rokni exam wngnai. Omo 24 tarik February 2025 o Monday, English, 12ta ni simung 3:15 PM jora o din ni simung norokni exam chengjaknai 12 final tei matric rokni. Rok tabukni simungno preparation naharwi pore laidi, kaham khe pore lai exam rilaidi. Aboni yagulo norok kaham khe mark kwbang twlangwi pass khlaina naidi. Notice rijak kha Tripura Board of High Secondary Education ni hoite. Bo dino omo notice rijak kha hwnkhe 23 December 2024 o rijak kha omo notice. Hwnkhe omo notice hwnkhe exam ni routine hwnkhe 12 final tei matric rokni bagwi. Hwnkhe kha khlai jotono video no chajak khna hinwi. Hwnkhe video no chajak khe like, share, comment khaidi. Hwnkhe next video malai, jotono no hambai.